kell näitab 18:46 ja soovisaadet on no nüüd juba alla veerand tunni jäänud. Elmar.elmar.ee on endiselt lahti avatud ja loeme tervitusi. Hardi kirjutab, tervitan Kiisut Tvoost. Maarja looga jätke võtmed välja poole. Mustamäelt Hardilt tervitused. Siis kirjutab Margus, kirjutab ja tervitab parimaid sõpru. Talvit Haasat, Raivot, Arnet, Andrust, Maarja, Liisat, saatejuht iga. Aitäh, Margus. Mustkov sooviloks. Nagu vett hõljub suitse sigaret. Pärast siin mul paarid koduks said, neisist on vaid. Suur maailm ringi veel käib, aeg olla hea, kuni jälle on tühi pea. Ja kui siis ristub öös mõni tee, see pole see. Siin kõik jälle näe.